Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput tamaanga Nuummut apuussimalerpoq, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput, ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput Aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqarsinnaavusi. Aallakaatitsivitsinni videonik qujanartunik takusaqartassaagut. Aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Tamassi tikilluaqqusiuk Avanersuarminngaanniit Qaanaaminngaanneersoq Piitaq Qujakitsoq Perry. Piitaq, siullermik Nuummut tikilluarit. Qujan. Illit tassa Qaanaami Arctic Sport nukkassanerillu aallutarivatit sunngiffinni. Ulluinnarni una sulerisuusutit? Ulluinnarni sulisuusarpunga portøritut ambulancenillu. Soorunami aamma inuulerisuusarpunga. Piitamut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinni taakkua aamma sammiumaarpagut, peqataalluakutsoorisi. Piitaq, assinik assigiinngitsunik takusassaqarpugut. Aqqusaartut allat assigalugit illit aamma assinik nassiussinikuuvutit, meeraaninni assitit inuusunnerulaalerallaruit. Illit aamma timersorneq, nukkassarneq aallutarilluarpat, Arctic Sportilu aamma pimoorullugu aamma ingerlallugu suliffippit saniatigut tassa sunngiffinni, taakkunani aamma assinik takusaqalaarumaarpugut. Soorunami aatsaat taamak avannarpasitsigisuminngaanniit, tassa Avanersuarminngaanniit aatsaajussuaq aqqusaarpulaartoqarpoq. Qaanaaminngaanneeruit Qaanaap pillugu aamma oqaloqatigilaarumaarpugut siunissarlu. Qanoq illit takorloornerit immaqa aamma naggasiutigalugu takusaqalaarumaarluta. Piitaq, 34-leeqqammerputit. Tassa aprilip ulluisa 20-ani 1990-imi Qaanaap napparsimavini inunngorsimavutit. Suu. Asseq takusassarput siulleq. Aajuna. Immaqa assivit siullerpaat ilaat. Qungujulalereersimavutit ilisarnarsereerlutillu uani assimi. Illit siuaatit ilisaritilaassavakkit, kikkuuisi? Naananni Qujaukitsoq kingulerialernikuuara siullerpaamik. Taava alliartorninni Qujaukitsorlu Piaruilu taakku kingulerialersimallugit. Marluutilerlugit soorlu. Perorluarninni anaanagalu ataatagalu katissimanngimmata. Taakkunani. Kisianni anaananni nerunikkuuvunga soorlu aanakkunniinnerunillungalu. Aa. Meerannguullutik tassa suli asseqarpoq. Ukua assit marluk immaqa takoriarutsigit pisuttaleqqaajusallutit, imaani pisuttaleqqaarnerpit nalaani uani assilisisimagunarputit suli. Immaqa paarineqalaarlutit aajuna takuneqarsinnaavoq. Meeraaninni illit qanoq eqqaamasaqarpit? Meeraaninni assut kattorpassuupput taakku assigiinngeqaat soorunami immaqa perlussulaarna. Miinerinngitsoorsuusaat tummeqqani nakkakattartarnerit tamakkorpassuit qianangalu anaanannut arpapallat. Silarukkaangama immaqa qiasarnikuuvunga. Aa. Soorunami tamakku. Avanersuaq tassa nunarput isorartoqimmat. Taavani tassa ukiakkut, imaani ukiukkut taartarput taaginnavittarput qaammaterpaaluit aasakkullu aamma qaammangaatsiartarluni tassa seqinneq kaaviinnalertarpoq. Mumeriasaartarput. Taaginnaveriarluni immaqa qaammatip ataatsip ingerlanerani Kaperlamminngaanniit seqinneq kaaviinnalerfiani. Meeraaninnut illit tamanna qanoq malunniuteqarnikuua? Suu soorlu meeraallunga taakku soorunami siullerpaamik taakku misigisarnikuuqakka soorunami taaginnavittartoq. Qaqugu aamma qaamaarniartoq taakku aamma qaamaannaleraangat silarput aamma eqqarsalertarpunga qaqugu taarsisalerniartoq qaana. Aa. Taakku. Nalugakkit siulliit pinnguarnerulluta ukiakkut pisarnikooqagut sisorarluta. Nuannertarnikooqaat tamakku. Apuseraluta tamakkorpassuit. Aasakkullu immaqa aamma seqinneq kaaviinnaleraangat aamma unnukkaluartoq seqinniinnartoq paasisinnaanera soorunami innarniartuuvoq massakkut. Suu, taava una seqinneq kaaviinnaleraangat tassa unnuaarulluta tassa aneertarnikooqagut ila ilaatigut meeraq mikisoraatigaluarluta. Kisianni qasuleraangat angerlarluta. Aa. Piitaq, tassa aajuna asseq aamma immaqa ilinnut oqaluttuassartaqarlualaartoq, assip uani takusassat tulliani illit Ajallu aajuna assersi tasiorlusi. Illit una asseq arlaatigut eqqaamaviuk? Suu, tassani Ajara aallaliivissoq tassa uani. Ulloq taanna. Taava assileqatigiippallappugut soorunami takoqqissannginnatta sivisulaarsuarmi aamma. Ajaqarpallaaqigama uanga taasarpaat nooralaajutut tamakkuninnga. Sutut? Soorlu soralu. Soralutut taasariga. Mikisuugamami tamakku taaguutit soqutiginagit imminiiginnarama ila meerarsiullunga peqortorujussuugama. Ajarpassuaqarpunga illit soralorujussuugakkit soorlu tamanna pinikuuara. Tassa kinaassuseq inuppassuit aamma nuannarigunarpaat taamatut inuppalaarlutillu illit pissuseqartarpasikkavit nuannersorsoorpasippoq. Unnia aamma tassa TikTokimi aamma tusaamasaalaartutit. Taakkua immaqa kingusinnerulaamik iserfigilaarumaarpagut. Suu. Ilaquttat una asseq massakkut uani eqqartugatsinni ilaquttanut tunngatillugu takusassarput kingulliugallartoq. Kikkuussusivinni uani assimi, immaqa illit takusinnaavarput illit uani kissumiarneqarputit. Suu, tassani silattuarpunga tassa sila qiianalaartoq. Aamma upernaassaraartortoq tassa. Silamiippugut tassani aanakkut oqaloriartoq illuusanilu aatama illuusaa tassaniikkami ilaquttagut. Qanoq oqalunnersoq uanga paasinngilakka kisianni meeraagama mikisuarallunga. Tigugaminga assililaartigu tigupallakkaminga. Susullu nalullu. Qiianalaakassaa kamaasiaani. Aa, meerannguuga uani tassa immaqa 90-it aallartilaarneraniusimassaaq taava tassa immaqa assiliiviit pileruttorfiat nalaanni. Suu. Ai. Piitaq, uterfigeqqilaarumaarpatsigit tassa 1717-imut SMS-erluni allallugu aqquit ingerlarsorujoorpoq. Kiami taava taakkua 15.000 kronit unnuk manna eqqussavai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartoqartarluni tupinnartoqalaartaqimmat aallakaatitsigaangatta ilanngutassiannguaq ateqartoq Aka Ivalu takusaqarfigisarparput. Arnat taakkua marluk naapinnerminni ullutsinni pisut sualummillu aamma Facebookip silarsuani pisut sammillugillu eqqartoraat. Aka Ivalu qanormitaava unnuk manna eqqartuissappat? Uku inequnaq, Facebookimi meeqqat imaattortut. Pisinnaatitut Pisinnaatitaaffimminnik atorluaasut. Suut? Pisinnaatitaaffimminnik atorluaasut. Soorlu. Suli anaanamik, soorlu taamaattumik. Nå. Takusinngaanneersut. Taakkortut. Inneqquna pisinnaatitaaffimminnik atorluarujoq. Qaa, sukkas. Taava soorlu atorluaannarlugu. Aa, tassami qanoq soorlu. Taakku soorlu meeqqat pisinnaatitaaffimminnik atorluaallutik soorlu suli anaanaqarusuppugut, nalunaaqutaq taakku soorlu angajoqqaagut sulisarput, soorlu uagut piffissaqarfigineqarnerorusuppugut, soorlu taamaattut suli anaanamik, suli ataatamik. Aa, nå. Kisianni aamma ila eqqarsaatigissagaanni. Soorlu angajoqqaarpassuuvugut, taanna peqqutaalluni ila, taanna peqqutaavallaanngikkaluarpoq suli anaanamik, suli ataatamik. Kisianni soorlu uagut pisuussutiginngilarput suliffeqarfiit soorlu 8 timer sulisariaqarpugut. Aningaasarsiussagutta. Ulluinnarni angerlarsimaffeqassagutta, nerisassaqassagutta, 8 timer sulisariaqarpugut. Ja. Taava soorlu taakkua meeqqat suli anaanamik, suli ataatamik taamaattoq suaartartut. Soorlu dårlig samvittighedeqareertigaluta, ajuusaareertigaluta meeqqagut ilagerpiarsinnaanagit. Taava soorlu taamatut nilliasut allanngortoqarnanilu. Aa, tassami. Ja. Paasinarpoq tassuuna. Soorunami ilaa soorlu meeqqat akisussaaffimmik imaluunniit soorlu perusutaminnik piumasinnaapput. Kisianni angajoqqaajulluunniit aamma taanna allaasimassaaq. Soorlu. Nammineq nalunagu ornittussaagaluarlugu imaluunniit piffissami atuiffiusussaagaluarlugu taama sulisariaqarluni. Arfineq-pingasunni sisamat tungaanut. Ajuusaarnarulorpoq. Taava soorlu ullaakkut iteraanni soorlu arfineq-marluk iterpunga, meeraq itersarpara, ullaakkorsiutissaa isumagivakka, taava suli iluamik suli eqaarneqarnata, suliartorutta, atuariartuukkutsigu, taava soorlu halvanden time missaani ilagisarparput. Taava 8 timer suligutta, soraarutta, aappallakkutsigu, igapallakkutta, neripallakkutta, ilaa soorlu. Sumi iluaqutaagami, suli anaanamik, suli ataatamik, ilaa, tassami. Ajuusaarusunnanngilaq, kisianni soorlu taamatut suaartaatigineqakujuttartut akunnattarneq. Taava soorlu meeqqat pisinnaatitaaffiinik oqariaravit, meeqqat soorlu naaggaarneqarsinnaajunnaarnikut. Ja, taakku allaapput soorlu. Pisinnaatitaaffiginngisaminnik, ima qanoq taasarpaat soorlu. Perusutaminnik annertunermik perusuttariaqartut. Ja. Taava soorlu oqartartut ila. Anaanaginngilakkit nipangerniarit. Oo. Ilumoortumik kisianni soorlu uagut inersimasut, ja, uagut inersimasuusugut. Ila ilisimavagut inuit uagut pisinnaatitaaffigusuunersut. Ja. Aamma inuit akisussaaffigusuunersut. Taakkua peqqutaaqataarpiarlutik. Taava uagut nalunngittussaavarput meeqqatsinnut suna tunniutissanerlugu. Taavalu killiliisinnaaneq, asanninnerusoq, alassami soorlu. Ja. Meeraalluni ila killissanik misissuinnaavittarput. Soorlu killiliisariaqarpugut, soorlu una taamaaffigisussaanngilat, una taama killeqarpoq. Soorlu. Ilinniarfiusussaasoq imaanngilaq soorlu pisinnaatitaaffigigit. Soorlu killissaqanngorlusi tamaat pissagit. Pisussaatitaaffeqarpugut pisinnaatitaaffeqarluta assigiinngillat. Ja. Taavalu taanna arfineq-pingasunoortarneq. Ja. Ilumoortumik sumi iluaqutaagami. Soorlu. Imaannaasalluni namminersulerutta neriuppunga suna tamarmi Sverigemiittoq qulingiluanik aallartittalissasoq. Qaqannua. Piffissaqarnerulaarluni makinnissamut. Soorlu. Meeqqami, "Aa, tualina." Ilumoortumik. Taava immaqa taava ima suli anaanamik, suli ataatameertorunnaarluta. Suli atuarfimmik. Se. Suli ilinniagassat, suli ilinniagassat. Ila. Kisianni ila uagut meeraagallaratta. Meeqqat pisinnaatitaaffii suli ilisimaneqarluanngikkallarmata immaqa. Ja. Soorlu atuarfimmi ilissi milloortitarnikuusi. Kisianni tusarnikuuakka. Nå, illit maannamut nukarliunerungaatsiarputit. Nå, uanga meeraagallarama ila. Ilinniartitsisut kamakkaangamik immaqa aqagutaarlutik imaluunniit arlaat. Tipilaarlutik. Suu, tipilaarlutik. Ila soorlu. Ineriartornikooqaat taakkua meeqqat pisinnaatitaaffii qujanartorujussuupput. Taava soorlu uanga eqqaamavara atuaqaterput oqaluttuarfigitissimasut uagut ilinniartitsisut qujanartumik taamaanikuunnginnami. Matuersaaterpassuaqartarami qanga. Milortittartut. Tikkuuterujussuit nerrivimmi imaattoraluartoq. Tupinnaruloorpoq. Taava massakkut meeqqat pisinnaatitaartaqaramik. Wow, taamaattikkusunngilagut. Ii. Taamaattikkusunngiinnaavisi. Suli anaanamik. Ii. Meeqqat pisinnaatitaaffigiluarput kisianni aamma. Killissaqartariaqarpoq. Ja. Ila meeqqat naalagaasinnaanngillat. Naalagaasuuppat taanna. Ai, Ilse, ilumoortumik Ilse ila ataatama naalagaaruluusarami. Oqarniaqqani. Taava Aantuunnguakkut sianiinaarterusaaginnaavillu. Taava arlaannik oqarpat suppat. Uanga pisinnaatitaaffigaakka bla, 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 ka. Ai. Panikassanik igullugu. Aija, ai, allanut oqarnavianngilaq. Suli anaanami. Ajunngilaq. Meerannguit. Takoqqammikkavut Akakku Ivalu aamma nuannerpoq naassit. Aliikkutaajusut naassanngillat. Timersorneq nukkassarnerlu. Massakkut sammilaartussanngorpagut. Immaqa tassa illit isaasalerlugu hjemmebane massakkut timigissarneq aallutarivat. Ilaatigut aamma Arctic Sportsimi ilisimasannguatit ingerlateqqillugit inuusuttunut angalanikuuvutit nunatsinni pissartanngorniuttut angalaqatigalugit angusaqarluarlusilu taakku aamma eqqartulaassavagut. Suu. Peter, sungiusarneq piumassuseq anguniagaqarnerlu aamma ilaatigut imaannaanngitsuusinnaasarput. Illit nukkassartarneq qanga aallartippiuk? Ukiut marluk qaangiupput iluamik nukkassarneq aallartinnera. Aamma taakkunani nukkassaatit pisiareqqammiusallugillu innersuunneqarlungalu nukittuneqqusaattunik nukkilaakkaluaqasunga. Kisianni tassani ukiut marlunngorput tassani iluatsitsillugu nukkassaatinik pisigama. Innersuunneqarama nukittuneqqusaattunik ilaassallunga taava saniatigut Arctic Sportsi aallartissallugu aamma. Tassani pissanganarnikooqaaq qaammatit qulaaluaginnaat aallartiffissaq sukkasoorujussuummata tassa piffissaq kingulliit tassa tikerikkatallugit. Ilulissaniittussaq aamma nukittuneqqusaannissaq. Soorunami sungiuseqqaarnissaq siullerpaamik oqimaatsorujussuupput sorpassuit. Eqqarsarnartorujussuusarlutillu namminerlu isumassarsiat piniarsaralugu qanoq ittusanersut ajunngitsussaq tikinniarsaralugu aamma makku Facebooki, TikTokikui qimerlugalaaraanni nukkassartut qanoq uku inerikkiartortartut sooruna. Ita qimerlugaqattaaginnaavillugit ilikkariartorpakka soorunami. Nammineerlutit ilinniarpatit social mediami tassa marsikuinneri iluaqutaasarmata. Immaqa aallartinnerminngaanniit aallartiffeqartaqattami tamatta sumiluunniit suugaluarpalluunniit illoqarfik Qaanaaq anginerpaanngilaq, taanna nalunngilarput. Aamma avinngarusimasorujussuarmiikkami nunarput isorartoqimmat. Qasujaалlisarnerit nukkassarnerillu immaqa uani nukkassarnerit peqqaariartigit sumi pisarpat aallaqqaammut? Qasujaallisarneri aamma kissasseqqaarneri siullerpaat soorunami aallartittarpakka. Kissalluareeraangat timera taava anersartornissara tassami ipianerusannginnama oqimaatsulereqattaaleruma ipiassuaraasinnaasarami aamma ilai tamakku nukkassarnerup tungaatigut. Taava nukkassarneq siullermik sileqarfigerpallaarnagu taava qanoq isiussanerluni qimerlugaqattaarujoorluni tassa taakkunani Facebook-side tamakku. Social media iluaqutaasartorujussuuqaat. Sooruna nukkassartalerniarlutit aalajangerpit? Arlaannik takusaqaravit imaluunniit? Siuliani taakku soorunami aamma inuusuttuararsuullugu soqutigisalernik, soqutigigaluarakkit. Taava timigissartarfipput akeqanngikkami siullerpaamik aamma. nukkassaatikkuit tamakku pinngoqqaarmata. Soqutigileraluarakkit taava akeqalernikuugami siullerpaamik suliffeqarnanilu inuusutsigaluta tamanna. Taava ungasillipallalluta taanna. Malunnartorujussuunikuuvoq Qaanaarmioqatigut aamma nukkassartorujussuusut katerisimaalaarluta. Taava akeqalermat soorlu. Puff. Taamaasinikuuvoq. Tamakku taava. Nukkassarnermut timigissarnermullu atortukujuit tassa immikkuullarissuusinnaasarput oqimaatsorujussuusinnaasarlutillu ilaat. Illit qanoq taamani soorlu assersuutigalugu oqimaatsunik nukkassarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq isumassarsikkujuppit, taamanikkut aalajangeriit nukkassaatinik pisiniarlutit, imaluunniit allatsitsiniarlutit? Allatsitsinanga kisianni inuinnarni tassa pisivugut taakkunani. Taakku aallarniutaalluarput. Suu, aallarniutaalluarput taakku siulliit inuinnarni pisiakka. Taava nukittuneqqusaatereeratta qammamma ingerlanerinnaanni qammatit pingasut cirka sandbagimik tunitippugut soorunami aamma. Tassa taanna sandbaggi massakkut tikillugu imaattulaassavarput. Assiuteqarpugut uani silami pisuttuartutit tassa meeqqatit aneeqatigivatit. Una sandbaggimik taasartagaat qanoruna paasisarialik? Tassa poorsuaq taanna tigummillugu angallateqattaarlugit soorlu ilisarlugit taakkununnga immaqaluunniit arlaannik unammissutaasarput assigiinngitsunik aamma poorsuit taakku. Oqimaassuseq assigiinngitsorujussuusarput. Oqimaannerulaarsinnaapput ilai angallateqattaarlugit soorlu tamakku assigiinngitsut. Immaqa poorsuit qanormaa pinaveeqqussuit qanuuneq taanna aappaa eqqaamanngilara poorujussuaq. Aa. Suu. Nunatsinni nukittuneqqusaattunut peqataasarnikuuvutit, sulimi peqataasarputit. Taakkua takullugu ilaanni eqqarsarnartarpoq, qaa, soorlu ajornanngippaseruttortoq. Kisianni immaqa peqataaffigalugu allaaneruvoq. Taakkua poorsuit sioqqanik imallit. Qanoq oqimaattoq qanoq isumaqarpa ilinnut? 10 kilo, imaluunniit 20 kilo? Oqimaassinnaasarput soorunami 140 kilo. Assa. Kivissinnaanngikkaluarpara siullermik. Tassa. Nukittuneqqusaammata tassa kivinngitsoorpara. 140 kilorujussuaq. Suu. Kivinga taava ukani poorsuaratta aappaani. Qamutini ileriarlugu 100 kilo. 120 kilo kivikkaluarpara kiveqqissinnaagunarlugu tassa. Tassani malugilersimallugu soorlu sungiusarluartussaallugu tamakku. Pingaarnerusut. Assigiinngitsorpassuarmi aamma nukittuneqqusaanneri assigiinngissinnaasarput. Aa. Suu. Piitaq, uani assimi qitornatit aamma ilaatigut assiliqatiginikuusimavatit, ilisaritilaassavagut aamma taakkua takusariaqartigit tassa timersornermut aallussinermut aamma ilaquttat isumaqangaartarmata. Uani assimi tassa takusinnaavarput nikorfaqatigiittit meeqqatit. Assillu tunuliaqutigipajaarpaa takuneqarsinnaavoq aappannguit aamma ilaavoq uani. Qanoq ateqarpa meeqqasi? Angajulleq Brian Ivik, Brian Iviuvoq soorunami angajullilialluni. Aqaateqarpoq soorunami aamma kuti kuti saa. Aappaa angajulliup tullia panigivara Lucia Perry. Aamma soorunami tamakkunani ilaarusuppasittaraluarpoq imaattumik. Qanoq Arctic Sport. Nukkassarniakkujuttarpoq anini soorlu. Unammilaarlugu. Aa. Taava uku nukarliit marluk. Louis, Chelsea Perry. Soormi, ila, Chelsea, Chelsea. Aap. Taannartaa Chelsea faniuvoq, Chelsea-mi atsernikuuvoq paniga. Tassami ila atiusinnaammat aamma ila. Aap, aap. Chelsea. Chelsea. Tusarneralugu aamma nammineq. Makkami. Tassali tassani taamani atseratsigu tassa niviarsiaraama. Tassa arsartulernikkaarsuullunga pinikuugama. Aap. Tassani. Taava una Louisi nukarlequterput Ajaajahuaq. Ajaajahuaq. Louis. Louis Perry. Taava uani Louisi ateripajaarpaa Louis Armstrong, soorlu taanna. Nipilersortartoq taanna qallortartoq. Aap. Tusarneripajaarakku aamma eqqissisimaarujoortarami nipilersuutai tamakku. Makkulu ilai aterisai aamma soorlu ateqartarami ilai ikalaartumi. Louis Robin William taava atangajattaama taanna. Peter erilarsortarputimmi aamma ilaa. Imatorlu. Louis Armstrong ilaartarunarpat ilaa. Kisianni tusarnaarlugu. Uanga ima erinarsinnassaguma silarsuaqanngilanga. Kisianni tusarnaarlugit erinarsorsinnaasaqaanga. Tamakku. Assimi ataaseq Ana una takuneqarsinnaavoq, Aappannguit. Aappannguit qanoq ateqarpa? Aappannguara taanna asalluagara soorunami Aani Ivik. Aap. Tapersersoqatigisinnaasarpugut tamakkuninnga. Aapparisanngora taanna ila qalipaasinnaasarpara aamma kusanartorujussuarmik. Aap. Taava soorunami tapersersorlugu aamma pisiniartarpunga tamakkuninnga qalipagassanik. Aap, qalipagassat ilaat. Suu. Ilanngullugit. Poorskikeersoq aamma Qaanaamiit tassa Avanersuarminngaanniit Qaqortumut nunaqqatitillu tassa nunatsinni Arctic Sportsimi pissartanngorniuttut peqataaffigiartornikuuasi. Misigisaq una aamma immikkuullaralaarsimassaaq. Suu, assut tassani oqaasissat ikattorujussuupput, soorunami qujanarput tulluusimaarnat. Minitaqarata medaljinnappugut tamatta. Wow, pilluarujussuaritsi. Taanna immaqa immikkulluunniit aallakaatitsinermut eqqartorneqarsinnaavoq. Pissarsisimassaqaat ukua meeqqat takusagut assut. Suu. Illimmi oqarnittuut aamma imaakkami Arctic Sportsi illit immaqa isaasalerlugu peqataaffigivallaanngikkaluarlugu ulluinnarni tassa sungiusaasuuvutit, sungiusaqateqarpiarsinnaannginnavit killissaqarmata, kisianni taamaakkaluartoq meeqqat uku inuusuttullu pingaartissimavat sungiusaqateqarlutik sungiusartarnissaat taamatullu nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataanissaat. Suu. Avanersuarminngaanniit Qaanaamiit Qaqortumut isorartoorujussuuvoq. Suunuku illit sungiusarninni tunniussimagitit? Tassani uanga sungiusarninni siullerpaamik unammiaqqaarninni taakku marluk. Siullerpaamik Ilulissani unammiaqqaaratta teknikki iluamik ilikkannagillu iliuusissaa siullerpaaq pinagillu ilaa. Taava aappassaarama Nuummukaratta teknikki ilikkatallannikuullugit taava tassaniikkatta. Taava ilikkarnerulaarsimallugit taakkununnga tunniuppakka soorunami teknikki qanoq ittarnersoq soorunami ajoqersuuttarlugit. Sillimaffigeqqulaarlugit soorlu tamakkuninnga sungiusarluaqqullugit taakku teknikki. Inuusuttuugamisi ilai pileqqaajugami tupalaartarput soorunami. Aap. Ingerlatitseqqivugut taamatut. Aamma nunaqqatit nuannaarsimassaqaat taamatut medaljarpassuarnik aggiussisimagassi Qaanaamut. Suu. Peter, uani, pissartanngorneq ujaminnissimasutit aamma asseq takupallalaassavarput tassa, nummer etsinngorsimavutit. Immikkut aamma taanna naatsukullammik oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, uani ujaminnappugut soorunami. Assigiinngitsut pingasunut ujaminnappunga. Guldmedalje eqitarlu arsaaqqanilu pakassumminnermillu. Uku marluk sølvi, pingasuupput aamma sølvit. Finkebuuli knijumperlunga aamma taava Hitbuuli to taakku sølvi. Kakka, naturtalentiorpasippoq, pikkoriffinnut ulikkaarpasipput. Pissanganaallak tassuunnga sukisaarsaarnissarput aamma. Qanoq sukataartigisoqarumaarnerput nalunarumaanngilaq. Peter, eqqartugassaqaaluppugut aamma allanik uterfigeqqilaarumaarpatsigit tassuunnguaq. Tassa videomik aamma qujanartumik Sisimiuneersumik takusaqalaartussanngorattali unali eqqaalaassavara tassa aqqut 1 allallugu SMS-ertoqarsinnaammat suli 1717-imut taakkua 15.000 kronit eqqorsinnaavatit taava peqataalluarataarina. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videotaannik videoliaannillu takusaqartarpugut. Periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput Aqqusaaq KNR TV. Immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq Aajusaq knr.gl videoliassinnik nuannersunik nassiussiffigilaassallugu. Facebookimeersumillu videonnguamik takutitassaqarpugut. Video takusassarput Sisimiuneersup Ivalu Lynge Rasmussenip ikkussarivaa, imatullu oqaasertalerpaa: Ataataasup ernini terissamik pisaqarsimallutik ersisaarutigigaa. Video takoriartigu. Videot nassiunneqartut nuannerpallaaqaat. Ilissilu tassa videot nassiusserusukkussi Facebookitsinni periarfissaq atorluarniarisuk, videomullu qujanarujussuaq. Ilanngullugulu oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 unimmat. Taamaasillunilu aqqut 2 aallartippoq, tamassi SMS-erusuttusi SMS-eqataalluarisi. Piitaq Facebookimi quppernitsinnut assit ikkunnikuuarput. Tassanilu Facebookimi quppernitsinnut malinnaasugut periarfissaqarpugut ilinnut inuulluaqqusilaanngikkunik apeqquteqalaarnissaminnut. Taakkualu massakkut sammilaassavagut. Ja. Piitaq, Heqajuk Avanersuarmiusut allassimammat, Avanersuarmiusut oqalunniarsarilaassaagut. Piitaq, Heqajuk kihapaluguatsinnauk hapaatip akunneranut qasseriarlutit hungiusarhajuttutit. Tulliggaanimut huna hungiusaqqihajuarit pitsanngorrallugu. Paasinartorujussuuvoq. Juu. Sapaatikkunneranut tassa sungiusakka assigineq ajorput, ilaatigut sapaatikkunneranut marloriarlunga pingasoriarlunga ilaanni pausertarpunga. Aap. Soorunami. Ilaatigut ullormut 4 tiimit sungiusarsinnaasarpunga assigiinngitsut taakku piinnarlugit. Qasujallisarnerit. Nuannersinnaasarpoq assut ilaatigut tiguartissaqarluni soorunami nukkassaliinnangajattarluni. Killissaq qaangileraangama soorlu malugileraangakku uninnartarpunga soorunami. Aamma aqagussaqarpoq aamma ajunngilaq, soorlu taamanna isumaqartarpoq. Pininnaleraangama nalunaaqutaq qiviaraangakku 2 tiimit ingerlareersimasoq. Aamma ingerlalerup 1 tiimi ingerlareersimasoq. 3 tiiminngorlugu sungiusarnera. Nuannersigaangama nalunaaqutaq malugisinnaajunnaartarakku. Taakku fokuseererlugit immaqa ingerlaniarsarigaanni. Aap. Pingasoriaqattaarlugit, tre-sætteqattaarlugit soorlu tamakku. Qasujallisarnerit ingerlaqattaarlugit tamakku nuannertarami ilaatigut. Aap. Una taava ilanngullugu ilanngutilaassavara. Ila meeraagallaраvilli nakuarsuaannartarputit. Ilaatigut qatsunnarsinnaasarlutit oqaluinnaleraangavit nakuaanerarlutit. Illartulilaarlugu allassimavoq. Sunaaffami nuannarisani pisinnaaleruni aallukkumaarlugu. Eqqaajuaannarpara atuarnerput tamaat nakuarsuartut oqartarnerit. Oqalungaartaravillu pissarraanga sunaaffami. Inussiarnersumik Tove Henriksen. Suu, tassa taannami peqaarigakku atuarnitsinni tassa taanna meeraallunga mikisuarakasiullunga imaaliorujuu. Oqalorujuunnguaq tamakkuli peqorujuunnguaq tama nuannersumik peqortorujussuunikuugama assorujuk taakkunani. Aap. Nipangerfeqarpallaarnanga oqaluttorujussuugama. Tassa angorusullugu tamakku nakuarsuit isiginnaartarlugit. Aap. Immaqa eqqaallugu taanna Arnold Schwarzenegger timigissorsuulaak. Aap. Taanna isigalugu uannut Sunniuteqarnikooqaassut pissarsuusoq nakuarsuusoq. Nakuugorpallaarani kisianni timigittoq malugalugu. Tamakku soorlu anguniarlugit qanoq oqassanerpunga. Nakuunerussappuguma arlaanerussuumma meeraagattami ila timigissut nakuusutut takusarnikooqarusoq. Aap. Ilai soorlu tamakku. Tassami oqaasinnguisassagunngooq oqaatsigunngooq tassa piviusunngortarput. Hej. Ja. Ajorsimanngivippoq. Piitaq, tassa massakkut ingerlaqqilaassaagut, uku Facebookimi apeqqutit sammeqqilaarumaarpagut tassuugunnguaq. Kisianni siunissaq soorunami aamma Qaanaaq eqqartulaassagatsigu massakkut. Tassa siunissami takorluukkat sammilaassavagut siullermilli ulluinnarni illit suliffiit, tassa portøriuvutit. Eqqaalaariarutsigu ulloq suliffiusoq assersuutigalugu annerusumik sunik imaqarsinnaasarpa taamatut Qaanaami ambulanciulluni maani portøriulluni? Suliaqarsinnaasarpugut soorunami aamma inunnik aallerluta. Killeqalaarsinnaasarpugut ilaatigut ila inoqatinnguit ilai peeruttarami. Soorunami. Tamakkorpassuit. Tassa portørit suliassaat. Suu. Nalinginnaasorujussuupput tamakkua. Suu. Taava arlaannik aamma arlaannik suliaqartarsimassaasi. Suu, suu, arlaannik aamma nuannilaarsinnaasunik suliaqartarpugut. Soorlu qanormaa kasiirilluta qaangiunnikuni. Eqqaarujuunnguaq. Suu, tamakkorpassuit aamma kueraarujuunnguit tamakku. Soorlu assigiinngissinnaasarpugut suliarpassuit portuilluta soorunami. Nassitsinerit aamma pisarpagut aamma. Tassami nakorsaatit assigiinngitsut, nakorsat immaqa atugassaat. Suu. Oqarnittullu ukua immaqa ullueruttaarmi aamma tamakku immaqa iisartakkat allallumi immaqa kapuutit akussaat iluanni. Suu. Amerlasinnaasarput aamma soorlumi ila suliassagut. Taava suliaqanngippallaartarami ilaatigut Qaanaami ilaatigut aamma qinnguartaamik sulisinnaasarpugut ilaatigut. Taava pissanganarpaluk. Pissanganarpoq siullerpaamik tassasi. Nuannersinikooqaaq tassani. Ulapinnalaarlunilu kisianni taakkunani. Assip tullia takusassarput tassa uani ambulancit biilii takusinnaavagut. Meerarpassuit aamma takorloorsinnaasarpagut immaqa ilaannik meeraallutillu angisuunngorunik isaasalerlugu ambulancinngoorusullutik tassa immaqa qulliit ikittaartartooriarmata paapoortarlutillu siggartaateqarlutik. Illit meeraagallaravit portøritut imaanna isaasalerlugu meeqqatut oqassagutta ambulancinngorusuttarnikooreerpit? Naa, soorlu takorloorsimanngikkaluaqaara taanna siullermik. Soorunami ila ilinniagaqartoorsuunnginnama taakkunani. Kisianni kissaatigisaraluarlugu taakkunani portørinngusallunga inuusuttuunerma nalaani. Soqutigalugu isigalugu taamani soorlu. Taava misissuillugu soorlu inunnik ikiueqattaarlunga soorlu inuusuttuuninni tamakkuninnga soorlu kililaartunik ikiuisarlunga. Meeraaninni ammarsaatissatut soorlu qanormaa soorlu kilerujussuarpat inuk akuupallallunga. Soorlu tatittorsarniarsaralugu tamakkuninnga. Inuusuttuaraalluta soorlu sakkortuunik isiginnaartarlunga soorlu makku soorlu isiginnaakka sakkortusinnaasarpugut tamakkuusinnaagami. Nukittusariaqarami aamma tarnikkut. Taamaassaaq. Una asseq tassa isigiutigalugu aperilaassavakkit. Qaanaaq ukiaanerani. Tassa Qaanaaq unnulersuk maani takuneqarsinnaavoq seqineq. Kusanangaarluni tarrilersoq, qilassuaq aappillarik. Sikoqanngingajavilluni qatsunganersuaq. Illit Piitaq, Qaanaami siunissaq qanoq takorloortarpiuk? Siunissami suli immaqa kusatikkiartuinnassassut malugisara. Kisianni sikusarnera annikilliartorpoq malunnartumik. Assersuuteqalaarsinnaavit ukiut qassit soorlu? Immaqa siunissami immaqa siku annikillisinnaasoq. Kisianni kusanarsinnaasaqaaq isigilugu. nunataa. Sikuissoraangat naluara ingasannersoq kisianni kingullermik Qaanaamiikkama 2019-imi februarip qaammataani sikusimavoq. Tassa oqarutta immaqa. Suu. Siku issusoorujorujorujussuuvoq, 10 meteringajanerarpaat. Suu. Allupinnartarpoq tassa immaqa. Ila poqqisoorujussuuvoq. Tassani assigiinneq ajorput ukiut ingerlaneri immaqa kissannerpaaffiani uani taaqqa issinnerpaaffia taakkunani imaasiorama. Tassani sikuartorujussuusarpoq soorunami ilaatigut siuliani. Tassa isigisarnikuuarput. Siunissami immaqa sikorujussuit aamma. Pinngulissuut. Aamma tupinnartassaqaaq sikueriasaaraangat. Nunatsinni immaqa aasartarpugut tassa oqarsinnaanngilagut qaqugu kisianni aasarniaraangama aasartarpoq. Aasartarpugut immaqa soorlu sikuerluni aasaraangat, qorsooqqitsilluni, timmissanut oqangajappunga, naasut sikkeraleraangata ilanngullugit. Kisianni Qaanaaq aasaagaluartoq ilaatigut sikuinngingajavittarpoq. Uani una assi tullinnguuttoq kingulleq isigiutigalugu kingullertut una assi takusassarput. Seqinnarissuaq, qilassuaq aamma tungutsorik. Killeqanngitsumik illit naalagaasuugaluaruit, illoqarfik una Qaanaaq. Sutaartikkusussagaluarpugut immaqalu aamma innuttaasut qanoq tunissuteqarfigissagaluarpigit. Uani takorloorsinnaasaraluarpara fantaserlugit immaqa piniakkat. Puf. Killerullugit. Kisianni tassami ila killeqartorujussuuvoq sorpassuit ullutsinni ila. Soorlu suut. Piniakkat. Mamarisagut. Qilalukkat. Assigiinngeqaat. Soorlu tamakku qilalukkat aamma killeqartorujussuusarput piniartut aningaasarsiutigilluarsinnaasara killilerujussuugami. Soorlu tamakku. Nannut makku aamma. Ikilinerarlugillu. Soorlu aamma ikittarpassi. Taava uani aamma fantasiissagaluaruma soorlu nukkassartartorujussuuvoq Qaanaaq ulikkaarluni. Qaanaarmiorpassuit tamarmik nukit. Ain Qaanaarmiusimassaaq. Tassani nukkassaatit siuarsaarniarsaralugit soorlu ila eqqarsarnartorujussuugami qanoq isussanerluni. Taava uku mittarfii aamma soorunami siuarsaalaarusunnaralugit sioraannagami. Tassani. Arsaattarfeqarata iluamik tassa. Sioqqaannarmik suli arsaattarfeqarata nutaatsiarsuarnik soorlu immaqa qanormaana. Brasiliami arsaattarfeqarata. Stadionerneq. Joo. Chelseakkut immaqa arsaattarfiit assingaat haat. Ja. Peter, tassa takorluuinerit killeqannginnamik killeqanngitsumik eqqartuisinnaagaluarpugut takorluukkanik. Joo. Taamaakkaluartoq tassuunnguaq Facebookimi apeqqutit uterfigeqqilaartussaavugut, siullermilli ilanngutassiannguamik takoqqaalaassagatta. Tassa ilanngutassiaq qulequtalik Terlinga takusussanngorparput, ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni annissueqatigiillutillu qujanarsinnaasunik oqaloqatigiittarnerat ilaatigut eqqarsarnalaarsinnaasarpoq. Kingullermik nuannerpallaaqaanaasiit unnuk mannami taava qanoq eqqartuissappat. Tupilliaralutit. Eqqumiitsuliaralutit. Paasinaasi taanna. Suit? Tassa unalu illillu eqqarsartaasernut assingoq. Taamaammat oqarpunga eqqumiitsuliaralutit. Aamma oqarsinnaagaluarpunga eqqunngitsuliaralutit. Soorluuna eqqumiippoq illit saniani eqqunngitsuliaralutit. Illit tupilliaralutit. Tassa. Ilagisarisimalerakku unaanni ilikkarpara. Nalunagaaravit. Kannarujorujorujussuulikkakka. Tusalissuara imaappoq, imaappoq, imaappoq. Unartanngualu takullugu taama. Tassa kinaassut. Tassami assigiinngitsorujuugut allaanngilaq seqineq qaammallu. Tassami uagut ukioq aasaq. Taamatut. Tassa. Kisianni ullumikkut. Qatsukkik. Uanga qatsutigilakka. Ima, uanga. Qaammammusigama. Qaammammusinngitsoorama. Tupilaliaralutit, tupilliaralutit. Ai. Kusanaq, qanoq kusanaq. Marluliaqatit qimerloorniaruk. Torratsigisut tassa aatsaat immaqa aatsaat taama eqqarsarluarsinnaalertigivutit. Uaniittutimi takuakka illit takunngilara illit. Tammak. Imaaleqqaannarsinnaagaluarpugut aamma massakkut. Illiussutsit. Uanga nalusakka. Kisianni tusartakkakka. Inunnik assigiinngitsunik. Nalusatit. Soorunami. Takuss. Wow, sapangahaliorsimavoq. Tassuna. Hej. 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 Suit. Ilinngaanniit toqqoqqagaluaruma nuinnartunga. Toqqoqqarluinnarsimaguit tupatsipparma. Uanga sapangaqaaq nuanniittunga siulliullunga illit saavani pisutit. Tamak. Qisqatigiinnaassagatta. Imaattuliuutillakka qaammatip naanissaata tulliani. Rolig, kamaannata. Qalipaatit kusanartut. Ila. Aap. Imaassinnaavoq taanna, qanormaa talerpaa nerriveqqamik. Imaattussaamik. Nerriveqqamik. Taanna nerriveqqamik. Mikisoq. Anginerunngitsoq. Naamik. Siniffipput. Sinaatissinnaavat. Taamaakkumut. Uanga tupilliamik tunissuakkit. Illinnganngitsoq. Tupilaaneqaqqissanngilarmi. Aap, tupilaaneqaqqissanngilakka. Eqqumiitsuliaanngilanga. Aap. Oqaloqatigeqqinnerusinnaavugut. Suu. Ila. Eqqunngitsuliaannartoq sinana. Kaffisoriaralaaginnarta. Qa. Qa. Pillerpit? Qa. Suu. Qa. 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 Yes. Qa. Qa. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Piitamut apeqqutit taakkua nuannerpallaaqimmata uterfigeqqilaassavagut, ilanngulluguli eqqaalaassavara 1717-imut aqqut 2 allallugu suli SMS-ersinnaagassi. Kiamitaava taakkua unnuk manna 15.000 kronit eqqussavai, peqataalluarisi. Piitaq, Facebookimi apeqqutit nangeqqilaassavagut. Allattoqaalunnikuugamimi. Aana ataaseq allassimasoq assut alutornarpoq. Isaasalerlugu Heqajuk. Qanoq kitaamiusut nassuiartarpiuk? Aperineqartarsimassagavit qanoq isumaqarnersoq? Inussiarnersumik Uumaaq Christiansen. Heqajuk. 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 Kitaamiusuunngajak immaqa Seqajuk. Seqajuk. Soorlu tuluttoorlugu coward ilaartaanna. Oqaaseq. Kujuut. Kujuut. Aap, aap. Sorpajuk. Hai. Ngajak. Takkuat. Sooruna taama Heqajumik oqartartutit? Tassa. Oqaasiugami. Oqaasiuvoq taanna. Qaanaami oqaaserivaat soorunami. Pernanngisaannangajakkama tassa taanna oqaaseq. Heqajumik uannut tulluartorujussuuvoq. Tassa. Okay. Puisinnguamilluunniit, qilalukkamilluunniit ataasinnguamik pisaqarnikuunngilaq. Aali piniartarsikkikku. Ajunngilaq. Tassuunnguaq sukisaarsareeruit ukusartunnguamik tuniumaarpakka, imaassinnaavoq taanna aamma isumaqartoq. Siunissami nalunarumaanngilaq. Una ilanngutilaassavara. TikTokimi innuttaasullammak Amaruik inussiarnersumik Carl Filemonsen Lundblad. Tassa aallartikkatuarpunga TikTokimi tusaamasaalaarpasittutit. Ja. Amaqqut piniallaqqeruttortut. Nuniarnersaajunartorujussuuvoq, annakkuumeerlartorujussuulluni tassa amaruuniarsaat. Tassami ila pinnguataagami sallulluni tamakkorpassuit. Innuttaasut amaqqullu ila. Suu. Una kingullertut ilanngutilaarusuppara ima allassimammat. Peter Haag. Alianaaqaatit taamaalluta takujumaarpugut, ajunngikkina inussiarnersumik Holkunnguaq, Holku Enoksen. Holkunnguaq Haag. Takussuunaasi. Kammalaatit aat. Suu, højskolemi atoqatiginikuuara tassa 2008-kkunni. Taakku inuusuttuaraalluta. Aap. Suu. Tassa Facebookimi allassimasut nuanneraluaannarput. Taakkua aamma piffissaqaleruit, piffissaqaleriaruit marserusukkukkit. Qimerlualaarusukkukkit. Qimerloorumaarpakka. Ila. Peter, issiaannarsinnaanngilagut, timersortartuugavit, nakuarsuugavit, tunniutiinnanngisaannartoq aamma ikunnga immaqa sukisaarsaalaarnissamut piffissanngoraluarpoq. Taamaammat isumaqarpunga taakkununnga ikaarsaalaannginnassaasugut. Issiasimagaarpit suna naluligassuk? Nalunngiliuk taanna misigissuseq ilaanni issiasimagaarpit qanormaa pisuttarpat? Qanoruna. Peter, tassa sikkilit ukua inissereernikuuagut, sekundit 30 ingerlaneranni illit tassa sukkassuseq illit nammineq iluarisat atussavatit, kisianni tassa isorartussuseq qanoq annertutigisoq apeqqutaatillugu pointinnakkumaarputit. Suu. Sekundit 30 ingerlaneranni. Piareeriaruit, Avanersuarmiut taallugit. Sukarunnaq tamaasa sukateriarsinnaallugit qiillaallariarluni aana aallalerpoq. Peter Qujakitsoq Perry. Sekundit 30. Tre, to, en. Takanna. Aajuna. Kaak. Uttorsuakkoorluni. Uimmut ingerlaarpoq. Assut, assut, affaat killilerputit. Torrak. Assut, assut, assut. Suli sekundit qulit. Assut. Kingulliit nukissat tamaasa. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Assa. Assa. Kammaga. Aina 100. Oqassaanga. Oqassaanga. Isiginnaartut pissangavisi? Kakkaak. Huu. Oqaannarsinnaavunga Kim Godtfredsenikkut, Arne Sandgreen Reimerikkut, Angutimmarik Kreutzmannikkullu unammillerpatit. Tassa top 3-miittut unammillerpatit. Illit uani sikkilernermi 540 meter pointinnapputit. Tassa top 3-mi ilanngutereerputit, maanna oqarluaannarta. Ja, top 3, top 4-mi ilanngupputit. Kisianni suli naammassinngilagut. Kammak. Kammak. Kammatta. Kammatta. Kammakkaak. Uku ateriarlugit tassa sekundit 30 ingerlanerani ipussaatit. Taavalu isiginnaartorpassuit ilisimatilaassavakka. Uani meterpointit atorneqanngillat, kisianni sekundit 30 ingerlaneranni qasseriarlutit iporiarnersutit qamanngaanniit kisinneqassaaq. Piffissaq mianerissavara uanga, nakkutigissavara uanga. Ja. Okay. Sekundit 30. Tre, to, en. Takanna. Una. Sekundit qulit siulliit ingerlareerput. Faanu killippugut. Torrak, ajunngitsumik ingerlavutit. Ingerlalluarnerit suli 10 sekunder. Sekundit tallimat. Assut, assut, assut. Tre, to, en. Tassalu. Assa. Imertulaarniarit kammak. Tassa isitsisinnaasut kammagisariaqarpagut massakkut kammaqarattalu oqartoqarpoq. 37-eriarlutinngooq iporiarsimavutit. Tassa ingerlalluarputit. Tassa. Kammak. Ajulaanngilaq. Kammak. Kammagineq. Kammak. Kammaggaaq. Kammaggaaq. 587 meter pointinik massakkut killipputit. Taava ukua arsaarannguit pingasut qeqqanooriaannassavatit. Miloriutinnginnerani oqaatigilaassavara tassa qeqqanoorukku Aappaluttup iluanut annertunerpaartaa arsaaqqap pulappat imaani tuppat. 75 meter pointinik naleqassaaq. Tassanngaanniit silammooriartornerani pointit, meter point annikilliartussapput 55-imut, 40-mut, 25-mut, tallimat. Taavalu avataanerup tassa killigata avataani 0 meter pointinik naleqassallutik. Pissanganaq, atagu piareeriaruit naak immaqa pernarnikuunngikkaluarlutit Aappaluttoq una pernarsinnaavat. Aa, kammak, kammaggaaq. Kammaggaaq, kammaggaaq. Aa. Uu. Qulaaninngaanniit isigalugu aajuna uunga qaqortumut annertunerpaartaa piortissaq imaappoq. 25 meter pointinnapputit. Taava kisitseqqilaassaagut. Kisitsisoqarsinnaappat oqartoqarpoq 602. Ala. Tassa imaappoq. Maniitsormioq. Timersortartoq Angutimmarik Kreutzmann 603 pointinnannikuuvoq. Taamaattumik illit pointimik ataasiinnarmik nikingallusi 602 meter pointinnapputit. Isumaqarporlu illit Peter Qujakitsoq Parry nummer to-tut inissittutit. Toorserlugit aaqqillugit tullissaaniarnissatsinnut piareerumaarpakka. Ajoraluanngilaq, ajunngivippoq, ikunguteqqinniarta ilaa. Ilaa. 602 meter point. Kamma. Nuanneq. 602 meter point. Tassa nummer to-nngorallarputit. Ajorisassaanngilaq. Kakkaak. Håndboldertartoq. Timersortartoq. Nunarput sinnerlugu håndboldertartoq. Sukkaqatigiippajaangat meter pointinnagaqataapputit. Taamaattumik sukisaarsaartarfitta aqqusaalaarnera aamma tunissutissaqarpugut soorunami aajuna ukusartunnguaq. Tassa Qaanaarmiusoorlugu Ihimmaartoq. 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 Immaqa kitaamiorpalaarnerusutut ima taasarparsi Itermioq. Ukusartoq. Itermioq. Itermioq. Ihimmaartoq. Ai. Soorunami aamma unnuk manna aqqusaalaarninnut qujarusulluta. Tiitorfinnguaq una nilluiutoq aamma nassarlugu angerlaanniariuk. Hui. Qalattormik atorsinnaavit immaqa portøritut suligaangavit suliffeqarfinni tassa. Immaqaluunniit proteinit allalluunniit nillaarissut. Mulluuna atorsinnaavat. Kammalaat, tassa piffissaq imaaleriasaarpoq. Unnuk manna tassa aamma aallakaatitsineq tamaani killinniartariaqalermat. Naak avinngarusorsuarminngaanniit tassa. Qaanaaminngaanniit. Qujanarsuaq piffissaqarfigaluta aqqusaalaarsinnaavat. Qujanaqaaq. Qaanaarmioqatikka taperruinnaraqaasi. Angajoqqaagullu unammigiartitsisinnaaqarmata makkuninnga Arctic Sportsip tungaatigut nukkarnik aamma. Angajoqqaat qitorngasut taperruarnarussi qujaqartartunga. Ittunniggaa erninerallugu unammigiaqqiniggaa pissanganaq. Peter Qujakitsoq Parry, qujanarsuaq unnuk manna KNR TV-mi aqqusaalaarsinnaagavit. Qujan. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasut saqqummiutinnginneranni kajumissaarutigilaarusunnarpoq Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonik qujanartunik nassiussisoqarsinnaammat periarfissaq tamanna atorluakutsoorniarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Unnuk manna 1717-imut aqqut 1 allallugu makitaasoq 15.000 koruuninnattorlu tassaavoq. Pilluarujussuarit, aallakaatitsineq naammassippat attavigiumaarpatsigit. Tullialu unnuk manna aqqut 2 allallugu 1717-imut SMS-ersimasuni makitaavoq. Illit aamma pilluarit, tassa pilluaritsi, tamassi immikkut 15.000 koruuninnappusi, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. Pilluaritsi SMS-ertunullu tamanut qujanarujussuaq, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut 2 koruuninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.